10 minuut pasando ora di 5 ora aki den studio di XFM 102.7. Bon bini na otro edicion di News Flash. Mi nomber ta Mark Benson y hunto cu mi mi tin Everly Tromp. Everly, bon tardi. Bon tardi, con ta bay, con ta? Hopi bon mes. Si. Sigur cu si. Mi ta spera tur persona cu ta scuchando y cu ta mirando tambe ta bon. Awe ta djaranson. Dia di tur curason. Ke men, awe ta dia di, di awe ta dia di bo mesa trata e mucha Extra, extra. Extra bon. net, Extra te bon extra tur dia. net, Sí, así la claro. mes. Hey, persona ku uh, ta escuchando nos por biaha News Flash, ta den aire tur djaluna pa djabierna di 5 pa 6 aki na XFM. Y nos ta combina noticia cu música, entretenimiento, entrevista. Asina ta nos ta kla pa nos presenta un otro edicion pa awe dia 12 di april. E ki ora di 6 or di awe tardi a través di XFM y no solamente bo por escucha nos, pero bo mira nos tambe live riba nos Facebook XFM Aruba, Facebook tambe di nos coleganan di 24 ora, tambe riba YouTube di 24 ora y tambe riba internet riba nos website xfmaruba.com. Asina ta diferente plataforma pa bo por sigui nos. Laga nos repasá un rato nos titularnan pa loke ta trata e dia di awe. Entre otro, den fin di siman a tuma lugar un bautismo special na parokia di Cristo Rey. Nos ta mustra bo e imagennan di kiko tabata diferente. Despues ku señor Mike de Meza duna un reaccion ayera riba e impasse ku entre otro colega di partido Horizon do Nascimento, nos tin un reaccion cortico di parti di parlamentario Ryson do Nascimento. Nos ta conversa tambe cu minister Geoffrey Wever riba e asunto di corriente, cual nos a bin a ta cubriendo pa loke ta trata kico e cambio lo bay ta den beneficio di e ciudadano. Tambe ayer a tuma lugar e graduacion di un hoben, nos ta contabo den ki ramo e la gradua. Tambe tin atletanan cu a bini for di exterior den e categoria di landamento. Nos ta mustra bo esaki tambe y diferente otro noticianan mas cu nos tin pa bo pa nos presenta awe den loke ta trata News Flash pa awe dia 12 di april djaranson. Y manera cu nos eh, semper ta bisa, musica naturalmente tambe ta parti di e programa, asina ta nos ta cuminsa di biaha con tiki musica Pa asina ki naturalmente nos por alegra bon atardi, especialmente si bo acaba di traha duro, na caminda pa cas, nos ta compartibo cu música varia, cu enfoque riba nos artistanan local y tambe di region cu ta canta den papiamento. Steve Andreas. Sali, mi bisa bo e ta dal. Se, e ta dal. Mi bisa bo e ta dal. E ta dal. E ta dal. Manera tu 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 E zoveel pindasaus kom ik kunuku Om hopi dushi hopi dushi Den kushina ratatouille Rum coke lamunchi Designer bag wapet ta Gucci Chu chu ate trein ta bin Vroom vroom wapet tin gasoli Sali, mi bisa bo e ta dal. Se, e ta dal. Mi bisa bo e ta dal. E ta dal. E ta dal. E ta dal. Tabata Steve Andreas hunto cu Gion y Etadal. E feliz uh, Carnaval 70. La primintiri bai, uh, ta bai bira algo grandi. Mi sa Mi si ba, gozo. mi sa, sí, mi sa si ba tuma nota, pero Champagne a dal un sold out capa di nan masa den un par Sí. di minuut, no? Mi no ke haya ni WhatsApp, ni un llamada, check ku Linchi, no. Please Pero si hincami mi, aden di porta please, pa bo atras. check pa mi, bo ta kere mi pa toca maraca ku tsunami, no. Bo ta como afo. Pero, segun mi no ta e único, segun mi, mi a wak dus den e post di Linchi, mi a wak ku hende ta comment, no? Mane, esaki tambe. Ja, Dus okay, segun mi, okay. paso, Por- por si mi no ta mas grupo. hera, tur tres gruponan di mas grandi, tur tres a habri inscripcion ayer. Pa Dus, Carnaval 70. Ja. Bon, no ta nan so ta preparando pa loke ta trata Carnaval 70, pero organisacion Smaak mes tambe ta preparando pasobra cu naturalmente ta un, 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 vamos a decir, un cantidad di aña cu ta celebra semper den grande, nan ta bisa semper cada 5 of cada 10 aña. Vooral cada 10. Sí, y mirando cu toch e aña di 69 toch tabata tiki pega ainda, o sea, nos net nos sali di pandemia, bo no ta tin, ban bisa e all out di manera semper, por arriba Bon, tambe de cantidad di grupo, no? Asina me, bon, e tiki gruponan, tin gruponan cu ta afo, ma comprende eso cu mi aña aki ora ta back, toch? Ma comprende, sí, ma Lodges ta comprende back. cu nan ta back. Dus asina ei tin par di otro gruponan cu no a participa den 69, cu a decidi di Pa ta warda dushi. pa nan sali pa loke ta Carnaval 70. Pero manera nos a bisa di Smaak, nan a traha un convenio, un colaboracion cu e organisacion cu ta responsabel pa bingo aki na Aruba. Y den e caso aki nos tabata presente pa nos por scucha un tiki mas di con e colaboracion ey ta. E ta bon, pasobra mi mes ta un carnavalista hopi aña, despues mi a stop, ke men carnaval ta keda den bo y e aña kinan nos a participa caba door di sponsor Enfusion eigenlijk den carnaval y e aña kinan nos a bay mas leu ora Smaak a acerca nos cu nan mester fondo, entonces nos a bin cu full un plan con nan por recauda fondo y tambe yuda e carnavalistanan pa mas hende por participa y baha e gasto pa nan. Te ora kinanan e turistanan ku ta bai bende tin ku bai buska e ticketnan na Plaza Betico na Smaak. Anto dje nan ta bai bende e ticketnan. Si ta bai tin mas location nos lo anuncia durante e simannan ku ta bini. E ta 50 florin. 50 florin. Kuantu yamada tini? Nos tin djes wega y total sigurá kaba ta 50 mil florin. Total di premio, si, e prome kuatronan ta 2500, e siguiente kuatronan ta 5000, e ultimo dosnan ta 10,000 kada un. Esaki esaki ta e momento ideal pa un participante di carnaval, pasobra nos tur sa cu carnaval no ta barata, e ta costa placa y akinanan bo bo chance pa contribui cu carnaval ta bira hopi mas grandi dor cu bo mes ta bay yuda bo mes pa mas hende por participa den e carnaval 70 I p'e añanan ku ta sigui, pasobra e intenshon ta pa nos no para kinando, pa nos sigui yuda te unda ku nos por. Esei ta tur e intenshon ku nos tin awor kinan. Nos ta eigenlijk, nos ta kere kuminsá mas trempan, nos ta kere kuminsá djesun di mart, pero djesun di mart nos tabata tin práktikamente e kalender, bo por bisa kla, pero nos no a kere lansa e kalender so, nos a kuminsá e ora ei ku e un idea di lansa, pa por lansa un fundraising event tambe simultáneamente. Cual nos ta tin diferente evento riba mesa, pero esun cu a parce nos e miho idea, e miho concept, tabata e concept aki di e bingo, cual eigenlijk nos a lansa awe y mi ta kere e ta un iniciativa pa pa nobo, tanto pa, e ta gewoon nobo, e ta. Pa prome biaha ta bay wordo haci, cual tur hende por ta participe di e di e bingo aki. Dus tur hende por fungi como un punto di benta, tanto participante, lidernan di seccion, reina, prins cu pancho, musiconan, tur hende cu ta kere cu nan tin mester di un fondo pa cubri gruponan di mucha, pa cubri nan gastonan pa nan participacion den Carnaval di Aruba, por bira un punto di benta riba nan mes y ricibiendo un comision cual nos a informa awor. Tabata señor Darren van Ommeren di Smaak y tambe señor Sorognier di Bingo Aruba. Mi ta haya un great iniciativa. Ta bon iniciativa y mi ta kere mas tanto pa grupo di mucha. Pasobra sei si tin hopi tiki. Sí. Tin hopi mucha, pero hopi no, no mucha. tiki ta participa. Tiki ta participa, mi ta kere sowieso Carnaval 70, bo ta bai haya mas participacion y awoki e aña aki tin un grupo nobo di mucha tambe. Ku ta. Empire Kids. Korekto, ma wak nan eh, promoshon tambe sali. Dus eh, esei ta positivo i den e kaso aki nan eh, por haña un ayudo pa sea kisas depende kuantu nan bende, cover full nan partisipashon of at least Yuda ku eh, algo. at least yuda ku algo. Pa asina ki tòg nan por partisipá. Pasobra ku nan ta e futuro, ke men si nos no Si kuminsá nos no invertí kuminsá den nos muchanan, Juist. Ora ku esunnan eh, no tin pia mas pa jump, no tin hende pa Queremos reemplazá. haya pia, no? Mas bon música, esaki ta XFM, Nello ku Buchi. Matope, mardugá riba su road di manisé Kesun kela mi bisa mi anda kuné Anto awor si mi no ta komprondé Mi ke purba komprondé. Paki bo ta wori ken ta ku mi ora mi ta bel bo balaguerin Awe ta mi beurt pa sali bai bin Awe mi ta kies ku ken mi ta bin. Gaza, doshiwa, komporta, komporta Mi muhe Ta drumi respeta Marduga mi sa ku bo ta special Awe no gas un por activa E tipicona ki ta puta ku e no ta prome E ke tin gas ariba mi anto mi no ta tume Paso e sa ke tin dominio pero no ta tube Mi tin muhe anto ma cansi ke ta bisa tumbe Telefon ta keda bel mi no por kue Marduga ta keda bel mi no ta kue En ta wòrdu ken mi ta drumi kuné Mucha kin ta komprondé Ma top'é mardugá riba su road di manisé Kesun kela bin bisa mi anda kuné Anto awor si mi no ta komprondé Mi ke purba komprondé. Paki bo ta wòri ken ta ku mi Ora mi ta bel bo balaguerin Awe ta mi beurt pa sali bai bin Awe mi ta kies ku ken mi ta bin. E ta bel mi marduga laga mi trip Inka mi den un posishon ku mi no ke Djis un tiki di pasenshi m'a pidié Aki pari dia mi ta bin top'é Paso ku un bègi ta pòdi Black bottle ku champagne ku Bacardi Hasi dushi gasta un tiki dje money E ti spita tanki Dios no ta moli El a pidi mi pa mi keda strong Pero dushi mi boka mi telefon Inka mi den un kopa mi dun keda run Inka mi den un koko mi dun keda run Ora mi bel bo ku bo telefon. A tope Marduga riba su road di manisé Kesun kela bin bisa mi anda kuné Anto awor ki si mi no ta komprondé Mi ke purba komprondé. Paki bo ta wòri ken ta ku mi Ora mi ta bel bo balaguerin Awe ta mi beurt pa sali bai bin Awe mi ta kies ku ken mi ta bin. Gaza. It's me, Luigi. Everlis den fin di siman na parokia di Cristo Rey, esei ta na Brazil, right? Na Brazil a tuma lugar un bautismo special. Den caso aki na Aruba nos ta acostuma cu bautismo den misa católico ta tuma lugar cu ta tira un tiki awa Riba e mucha su riba e cabes. mucha su cabes. Pero den otro paisnan ta pasa cu ta casi Pone full e curpa Sí. den, den awa. Den e caso aki na Parokia Cristo Rey. Nan a haci esaki cu un mucha, segun mi tin ongeveer un aña y mei. Y nos tin imagennan y tambe nos a conversa cu e mama pa splica con e ta sinti cu esaki a pasa cu su yu. Kevon Asher, mi ta batisá bo na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Sí, awe iglesia ta selebrando e resurekshon di Jesucristo. Durante e tempu di Kuaresma nos a prepará ku kaminda di krus, ku orashonnan, i awe nos tin e vigilia, manera nos ta bisa, e mama di tur vigilia, pasobra e misa di awe nos ta selebrá e resurekshon di Jesucristo. I den nos parokia, i sigur tur parokianan di Nos pais Aruba a celebra, pastornan ta celebrando cu hopi alegria e resurreccion di Jesus. Wel, e centro di e Vigilia Pascual ta e Cirio Pascual, e bela grandi cu nos a mira, pero tambe bautismo ta parti di e Vigilia Pascual. Y den nos parrokia, algun miembronan a decidi tambe di batisa e yu e anochi aki. Y nos a haci e bautismo pa inmersion, asina nos ta yam'é. Kier men bautismo manera den tempo di Jesus. Y tabata un experiencia bunita cu den nos parrokia awenochi nos por tin un bautismo asina especial, unda e muchanan tambe a disfruta di mira e bautismo aki. Pa inmersion ta nifica kier men henter e curpa, no? Nos a batisa e mucha y, bueno, nos ta feliz y contento, parrokia a sinti esey como E nifikashon di nos tambe rekuerdo di nos boutismo i ku ta yuna nos ku alegria. Mi yu a nase dia sinku di april binti 22. El a nase me un dia ku mi ruman hòmber tambe, de 20 aña di diferensia. E ta un dia hopi speshal ya ku ami mes ta un persona yòn di diesshete aña. Pa mi awe ta speshal e boutiso di mi yu riba un dia speshal manera awe. Sí, awe tabata un dia diferente. Pastor a avisá nos pa nos pone un baki. E ta un boutismo ku e pastor a disidí di hasi un boutismo paresido na esun ku nan a hasi ku Hesus. Anto el a disidí di pone un baki asina. E ta mesun boutismo, kier men no tin ningun diferensia. Normalmente e ta laga nos bisa ora nos ta batisá algun mucha, nos ta basha awa riba su kabes. Pero awe. Manera mi a kaba di bisa, nos ta rekordá e tempu di Hesus. Realmente e boutismo tabata den manera den, laga nos bisa, pool, no ta algu asina, pero tabata algu asina. I awe nos a hasié spesial, pasobra e anochi aki ta enserá esei, e boutismo, nos boutismo, i di unda Hesus a saka nos for di den e boutismo, den e awa e ta keda nos pikánan i e ta yuda nos renasé pa un bida nobo. P'esei e boutismo a haña un nifikashon awe bunita i importante i nos a batisá e mucha asina henter, kere men ful e mucha i komo un signo tambe ta yuda nos rekordá nos boutismo. Sí, promé bia, laga nos bisa, promé bia den nos parokia asina ku pueblo, ku vigilia, espesialmente vigilia paskual i realmente tabata un eksperensia bunita. Ta bálido? Sí. Te mesun boutismo, solamente ku awe ku tin un karga spesial, no, spesial pasobra nos ta selebrando e resurekshon di Hesus. Nos a hasié na un manera pa redescubrí mas nos bautismo i balorá nos bautismo. Tabata pastor di parokia Cristo Rey splicando riba e forma aki. Interesante po wak si lo tin otro mayornan ku tambe lo pidi esaki i i naturalmente pa sa si esaki ta algo ku lo ta disponibel pa tur hende pasobra e ta tuma mas tempo. Sí, sigur. Mi ta kere tuma mas tempo. Y mi ta kiere lo tuma mas preparacion tambe, no? Sobre e mucha. Kiere si lo ta mas chiquito, por ta ta mas. Ta bai mas fácil. Sí, menos gente, o sea, por awor que mucha tunti ki espanta. Sí, sí, sí. Ah, leuk toch eh, pa mira esei cosnan eh, diferente naturalmente. Lo toma lugar riba nos isla di Aruba. Y nos ta naturalmente pa nos por cubrir esaki a través di XFM, tanto riba radio 102.7, pero bo mira nos tambe live riba YouTube, Facebook y tambe riba xfmaruba.com. Awo, mas música. Mi tin un rato caba ta keda wak bo Bo tin mi wowo abri Henter anochi ta contemplando Tur detaye den bo cara Bo tin mi ta soña lanta Ainda mi por cabi realisa Cu bo tin di berdad E muhe cu semper m'a desea. Bon dia lanta bo tur sunchi Oh yeah Desayuna bo lepnan dushi. Éxito Amor Real di Icons hunto cu Gian. Nos a comprende cu próximamente un di e doñonan di e banda Icons esta e pelotero Kenley Jansen ta trahando riba un proyecto nobo hunto cu Gion. Esaki me ta bon. Sa bo, esaki ta un di mi favorite. Bonita Sigur. canción, bonita Bonita, hopi producción, grabá tambe aki nan na Aruba, que me imaginan super bonita di nos costanan, entre otro. Esei y letra, Mark. Hoy en dia bo no ta haya cantica cu letra. Mi tin cu bai scuché di nobo, so mi no Bo no scuché scuché? letra, nee. No, maar dat is een baile nan. Sa de beneficio di traha na radio. Bo ta traha, pero bo ta disfruta, Sí, que men. sí, sí. No, mi tin cu bai scuché letra nan back siguiente biaha cu nos tokele. Everlisa, ayer a tuma lugar un bonita graduacion, no, na universidad. Sí, djamars Fabian Todé a defende su tesis na Universidad di Aruba. Aki e tabata tin como tema e costo pa proteccion di mucha na Aruba y nos por bisa cu el a gradua exitosamente. Nos tin un reportahe di Fabian Todé y su graduacion. Mi tópiko di mi tesis tabata tokante e kosto di servisionan sosial aki na Aruba den maltrato di mucha. Anto loke mi a buska tabata un kosto no presis pero un aproksimashon di e kosto. A sali afó ku e parti mas importante mi ta haña pa nos papia erover ta ku tin diferente motibu dikon e kosto por ta i kiko e ta aworakinan. Por ehèmpel, loke mi a saka afó ta ku e kosto ta mas o ménos tres mil tres mion sorry florin pa aña pa servisionan sosial, terwèl teorétikamente, usa basá riba otro òndersuknan ku a wòrdu hasí kinan na Aruba, e kosto lo mester ta shete mion florin. E verschil aki, e verschil grandi aki ta punta na dos diferente kos, kual ta òf tin muchu tiki hende trahando den e intervenshon di maltrato di mucha òf tin tiki mucha òf no hende ta bezig ta raportá maltrato di mucha aki na Aruba. Mi ta haña importante pa nos trese na lus den públiko atrobe pasobra na 2017 algo hopi trágiko a pasa aki na Aruba ku nos a nos a kuminsá papia over di nos servisionan sosial anto spesialmente den kuadro di maltrato di mucha i mi ta haña ku nos a laga e bai nos a laga e hype baha hopi nos no ta papia hopi arover mas i mi kier a trese una bes mas na lus pa nos papia over di nos sistema di protehá muchanan aki na Aruba. E kuater añanan aki tabata e tabata largo, e tabata hopi interesante, spesialmente mi kier a mi kier a ègt praise, mi kier a komendá Universidat di Aruba pasobra hopi bia anos komo studiantenan arubiano nos por ta ta overlook e universidat ku nos tin kinan na Aruba pero e ta uno sumamente bon anto mi ta haña un kalidat di estudio mesun bon ku mi lo haña afó i mi ta hopi orguyoso di e ayudo i e e input ku mi a haña di mi dosentenan akinan na Universidat di Aruba. Mi kier a gradisí definitivamente mi mayornan i Tata Dios promé pero tambe mi kier a gradisí Departamento di Asuntonan Sosial pa a yuda, no yuda pero nan a duna asina hopi di nan parti pa kolaborá pa ku mi onderzoek akinan. Mi kier a duna shout out tambe na Janine Rodriguez. E ta un awesome person, mi ta stim'e masha hopi mes, antora danki pa bo pasion ku bo ta duna bo servicio na Aruba. Mi rumbo ta uno ku ta mustra un tiki diferente pasobra mi ta haciendo accountancy and finance, bedrijfseconomie, y mi ta interesa den e bienestar di comunidad, e bienestar di muchanan. I esei ta posibel. Mi kier a rekordá ku nunka bo mester limitá bo mes. Semper ta habrí pasobra habrí pa siña mas, pasobra bo tin e kapasidat di kambia tur dia, bo tin e kapasidat pa siña mas tur dia i bo tin e poder pa hasi un kambio den e mundu aki. The attitude. We do run the game, the style. I just pull up with a whole lot of swag. Ay. The music. Everything you're looking for to get you through the day. The future now in one station. XFM 102.7. Lipstick Fendi, bira bay wow. Cargo jeans, pero trata me fit. Balmain boots, tipo bira bay bow. Cute ass face, tipo Burberry shades. Body go bio, go get another love. Get on my face, cuba Rolex fake. But water die touches, forget about me tough. En mis no ni sa que la blow. less days. Ami get smack, mi ta duna handshake. Lora den sei ku mi Superman cape. Mi tin kasi dies number di safe. Prome ke la sata na una min tei. Safe party day, riba sushi en steak. Kaba bai kas, proef booty en taste. Sali blue bay, riba goodie escape. Laga do kodo en cruise ZP. Off of the gram, go the fully intense. Chupa ke puta mes de curi gay kens. Nota tu kot in de curi dai seng. Da bocona sota pay whip on a curi den bands. Combo ke fix, riba 5 6. Ku mi renchi me singo de un plena da 6. Tu coco mi ting of mi gusta ta prijs. Of tu modelo ba chico di skate. Lipstick Fenty, bira wij wow. Cargo jeans, pero trata me fit. Balmain boots, tipo bira wij bow. Cute ass face, tipo Burberry shades. Body go bio, go get another love. Get on my face, kuba Rolex fake. But water die touches, forget about me tough. En mis no saque la blow last days. Mi flow, ata mi tarot con coma se doce den banda di mes. Ma llega un punto den vida ku si bo tin drama ku ami no ta give a sh. Di como ke ben aki show tu bo love. Si antes bo no tabata ni dune bo pone i drenta mi trein. Mi intercity ta direct i bo no por pare. Yami na mi station. Mi dress ta full exotic. Puntra pa location. Bo no tin ni haña mi. No message papia paper. Si no no lora wami. Si no no puntra pa mi. Mi yo bo baila cami. Lipstick Fenty, bira wij wow. Cargo jeans, pero trata me fit. Balmain boots, tipo bira wij bow. Cute ass face, tipo Burberry shades. Body go bio, go get another love. Get on my face, kuba Rolex fake. But water die touches, forget about me tough. En mis no ni saque la blow last days. Nos a papia ku gran kantidat di hende a bai kampa. Djaluna nos a ripará ku mayoria kuminsá ruimá pa asina ki nan por sigui bèk ku nan rutina di dia. Pero den fin di siman tabata tin tòg algu partikular ku a sosodé den e área di Malmok Arashi, na unda ku esaki ta un tradishon ku un banda lokal ta arma, nan tin generator i nan ta pone ambiente pa tur esunnan ku ta kampa. I den e kaso aki ta trata di e banda Ozone. Nos tabata ta ei presente pa nos kapta un tiki di imágennan di e konsierto di rock ku tabata tin Beach riba Beach. E grupo Rocky ta un par di brother di nos ku a bin toka pa nos, anto nan ta hasi manera un training nan ta hasi. Nan ta bin toke gratis pa nos i nos ta pasa bon un anochi. Mi ta kalkulá nos tin un shete aña ku anan ta bin, mi ta kalkulá mas o ménos. Nan ta enserá, nan ta dos banda den un, dus nan mes ta toka nan mes instrumento, un ta nan ta valent ku otro. Ta bin hopi bisiñanan sa bini i tin hopi hende tambe ku sa bini. Dus e aña aki tin ménos hende ku e aña anterior. E banda aki nos ta gradisí nan ku tur aña nan ta bin toka pa nos i ta nos ta bisa masha danki pa nan bin koperá ku nos ku toka pa nos. Ozone. Di kuantu persona e banda aki ta eksistí i na momento ku nan bin train pa boso? Esaki ta un ambiente úniko ku nan ta pone riba beach pa boso. Korekto, nan ta komo dies nan ta nan ta dos grupo den otro. Dus nan ta varia. Dus tin biaha un di nan ta toka ku esei e banda, despues nan ta bolbe kambio. Asina nan ta asina nan ta nan team nan ta. Nan ta pone un team. Na final bo tin personanan pa gradisí pa yuda hasi esaki posibel. Kon aña mas bos tin e banda ta toka pa boso aki riba beach? Oh, mi ta gradisí tur nos hendenan ku ta koperá ku nos. Mi no ta menshona nòmber pasobra nos por lubidá algun, pero nan sa kon nos ta move. Nos tur di nos trabou den kampamentu, kada hende tin nan ta hasi nan gosto. Pa asina hasi esaki posibel. Aha, pa hasi posibel. Yo bro, what's up, what's up bro? Hey, the party last night was lit bro. Yeah bro, sorry for leaving you hanging last night man. Bro, don't worry, bro. I saw you was doing your thing. Bro, you know who I met? Maxine. No way. Yeah, she gave me her number, bro. And I told her to send me her location. I'm gonna teach her some Haitian Creole. Wow. Cheri mwen anvi flanbe w la eh, Karese w la eh, Baby I wanna see you tonight Cheri mwen anvi manje w la eh, Karese w la eh, Baby send me your location tonight Ey, Judge I know how much I really need you Baby you know I wanna please you Ey, Tonight there's no rules in my bedroom yeah I wanna do some freaky yeah Your body drive me crazy yeah It's only me and you baby Cheri mwen anvi flanbe w la eh, Karese w la eh, Baby I wanna see you tonight Cheri mwen anvi manje w la eh, Karese w la eh, Baby send me your location tonight My whole life I've been waiting for this moment Chilling with you I'm so glad that you're coming Looking through your eyes You are so amazing I'm ready to dive I'm ready to slide in Cheri depi lontan M ap rete tann ti chans sa Ou jwenn kò m pale Ou toujou mete m sou sa Sa pap deranje Si nou fè l nan chanm la I'm ready to dive I'm ready to slide in Cheri mwen anvi flanbe w la eh, Karese w la eh, Baby I wanna see you tonight Cheri mwen anvi manje w la eh, Karese w la eh, Baby send me your location tonight Everlis, con a Ki bo tin? bai, con a bai cu e 500 florin? Ami ke sa, ta Ome, ken cinco a gana e e 500 cinco florin, shen cu mi bo, florin. cu mi por pidie un treat. E 500 florin, mi sa si ta miedo tini mi busqué, pero nos a anuncié, ta Patrick Wernet. Ok, Patrick Wernet a bira ganador. Persona ku no sa, nos a tin un kampaña di pega sticker riba bo auto i bo mester a saka potret i uh, mand'é aden pa nos sa ku bo tin e sticker. I awe, eh, of ayer, awe, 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 bo awe. sakero, awe bo sa Nos a sakero. kabi saké, ke me Ok. importa ta trahando, bo sa. Ahora, si bo konosé Patrick Wernet, mi ta imaginá ku tin varios, pero si bo konosé Patrick Wernet, puntr'é. Yam'é bis'é si ta e a pone sticker riba auto ku nos tin cinco dori p'e. Cinco bubu. Sí, asina mes. Te men Mi pa tin bien. ki nan, mi busca den pura su number, Number di di auto. auto. Nos ta buscando Patrick Wernet. Patrick Wernet le gana Patrick, mi cinco por cien bisa bo, florin. e ta kore un Hyundai. Ok. E ta preto. Ok. E ta 20152. Ok, alright. E tin sticker pega net banda di e plachi number. Que me Well, Patrick, uh, tuma contacto cu nos uh, mañan den dia, ya cu... Uh, Un djis bita bai cas. Eh, eh, sí, asina aki bo por uh, reclama bo uh, premio, nos ta con bonita potret, tanto den studio como banda di auto, entregando bo eh, 500 florin. Y by the way, tambe tin hopi mas campaña Sí. uh, na camino. Sei ta bom pa mencionar ku e biaha aki ta 500 florin, pero nos ta bai sigui Um, duna mas premio pa personanan ku tin e sticker pegá. Obviamente, ora ku nos saka bo nomber, bo ta bai bin kinan. Mi meta bai baha wak si bo tin e sticker pegá ainda. Um, Pero ta bin, ta bin mas premio. Y no kita sticker después di haña 500 No, florin, no, no Nos ta bin kite, paso controla. mi tin portret dje auto. Nos ta bai pasa busca pa wak y, Sí. y pa controla esey. By the way, Everlis, nos tabata tin hunto cu nos un par di dia pasa Minister Geoffrey Wever hunto cu nos. E tabata bastante serio riba e materia di e prijs di coriente specifico. Y den e caso aki a duna un ultimatum na nos companianan di utilidad pa asina ki por haci e cambionan necesario. Pero den e caso aki ainda Nada. nada a sali publico. Nos por a comprende cu nan a manda cierto comunicacion por escrito pa gobierno, pero mi ta imagina cu nan no a yega na un acuerdo ainda y pa motibo ey no por saca esaki, pero toch nos coleganan ora cu nan a topa cu Minister Wever a purba di pusha un contesta pa wak kico, kico Kico ta por ta, kico? kico por ta. Esaki tabata su reaccion. Pronto Minister Croes y mi persona lo bay elabora mas ampliamente riba e topico di awa cu coriente. Tin desaroyo, pero aki aki un par di dia nos lo nos lo tuma nos tempo pa splica comunidad over esaki. Y bueno mi kier gradici ora boso e atencion cu boso a bin awe y. El a keda den un pronto. Te einan. No kere ku internet a kai of ku marca sera e aceite contesta. Pronto. E aceite. Okay, nos Que ta me keda pendiente. quis guarda un rato mas. Nos ta keda pendiente. Nos sa ku e minister eh, tin, eh, vamos a decir que objetivo correcto pa por baja e corriente, pero ja, nos tin ku guarda un rato. Nos un tin ku tiki- guarda. Un tiki mas. Um, Everlis, ayer eh, nos tabata tin reaccion di eh, parlamentario Mike de Meza riba e impasse y manera cu bo a menciona uh, tin manera dos uh, waves uh, den partido AVP, un di e, um, e, e Young politiconan generation. uh, mas, mas joven y esonan cu tin mas experiencia, nos no ta llama nan bieu. Pero nos comprende cu tin un reaccion di parte di un di esonan cu ta den e wave young. Sí. Entre esei, mi, mi por wak ku Mike de Meza a pidi retiro for di Fundashon Politico. Esei ta un otro desaroyo tambe ku nos no tabata tin ayera. Ronnie Full e bolulu aki tambe, obviamente, partido mep ta duna nan opinion. Tambe eh, ku ta parlamentario Marco Berlis tambe sali duna su opinion. Pero awe, 30 minuut pasá, mi ta bai lese, um, Gerlin Cruz, ku ta parlamentario di frakshon AVP, a pone den bida nos lo konfrontá momentonan bon i momentonan ménos bon. E momentonan aki hopi bes ta duna nos oportunidat pa pensa i reflehá, pero mas importante, rekordá nos mes ken nos ta komo persona, di unda nos a bin i unda nos kier sigui bai. Diashete di mei 2017, na 30 aña di edat, mi a presentá mi mes komo kandidato ofisialmente riba lista polítiko. Esaki ta un frakshon di mi speech. Dus el a pone un pida di su speech. Na 2021 komunidat a duna mi 19 19.919 voto. Dus 19, 19. Bonita sifra, by the way. Voto di sosten pa vociferá pa nan komo nan representante den parlamento. Den nòmber di e generashon aki ku kontinuamente mi ta referí na dje, mi ta hibando e lucha vociferando den un forma diferente ku pueblo ta kustumá papiando di bèrdat i echo. Pero papia di bèrdat i echo awe a trese diskòrdia asta den mi mesun seno di partido. Na mi generashon, aunke mi ta rekonosé ku ta eksistí un miedu inmenso serka boso pa afiliá boso mes na polítika, mi ta spera boso rekonosé kon duru e lucha pa kambio ta i mi ta spera ku meskos ku ami, Boso tambe tin speransa i ta realisá ku ningun lucha ta en vano. Sea lokual sea, mi kier kòrda boso, bosonan, meskos ku mi hasi na 2007 durante mi anunsio, ku ta nos deber pa duna e pais aki e mihó di nos mes. Okay. Awo Kiko Kiko ta, apta- eh, sí, también di punto, Kiko ta Ah, mi, nos, mi, mi, mi lo tin bij escucha speech. Ja. Pero Gerlin ta, nos conoce Gerlin como un persona basta strong, basta fuerte den su opinión. Y no ta un secreto ku eta basta of ta tur caminda ku ku Ryzen. Kiko esaki ta muestra nos of e no ta bisando nada particularmente, no, no, no pero tin, no, está manera, confirmando sí que tin algo. Tin algo, sí, pero no tin un slot, no tin un conclusión, mi no, mi no ta sinti cu tin un conclusión. um, den, den locual cu el a menciona. Pero, Pero tin algo tin y tin algo, tin kiko ta bay acontecimento pasa? andando, correcto. Den otro um, informe, awe tambe a 2 or di merdia tot tin un rueda di prensa di ex politico Otmar Oduber. Aki dos punto resulta, re, resalta. Resalta. Un di nan tawata cu aparentemente awe lo mester tawata e deadline cu Ministerio Publico lo mester informe cu uno no tin no tin nada contra dje mas of no tin suficiente prueba pa por continua contra dje que no ta sospechoso of mester presenta mas um, pone asina aki facts nan contra di djele. Pero nos no sa si eh, na final di eh, atardi aki e lo mester a ricibi cualkier notificacion di esaki. Y den e otro parti cu a resalta ta cu ta tin tur indicacion cu su deseo ta pa regresa bek den politica. Bo ta sorprendí of no? Bon, den e caso aki, señor Oduber semper ta un persona cu hopi pasion pa politica. Dus en berdad e lo ta straño pa bo pensa un panorama politico di Aruba sin un Otmar Oduber. Pero den e caso cu el a menciona pues cu e ta retira door di motibonan di salud, a respeta esey y su motibo na e momento ey. Pero ban pone asina ki si e ta sinti cu e ta e ta cla pa haci esaki bek, mi ta kere cu e lo ta interesante pa mira den ki rumbo y y Y si ta cu eh, Ken? cu ken, correcto. Esey, esey sigur of lo lanta un partido nobo otra vez. Pues está interesante pa wak Of e ta tuma su partido den, back. den ki forma e regreso aki lo por ta y na ki momento. A mi ta kere personalmente e nunca a sali di politica. Ja. Semper el a duna su opinion, Opinion, correcto. aunque como Otmar Oduber e no ta tin ningun partido. Pero e semper tabata den dje, ke men awoki e ta djis un comeback. Ja. Bon, Aruba nos tin 54 minuut pasado di ora di 5 or. Mi ta kere ku e, mi ta kere ku e siguiente canción ku nos ta bai a toka ta ta describí e panorama política ku nos tin Kiko bo ta bai actualmente. toka? Ah, nos bai, nos bai, nos bai escuchele Aruba. Feliz tarde, XFM, Mark Benson y Everly ta den aire te ku 6 or. Esaki ta Daritlas y Pachanga. Nos ta riba un pachanga, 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 pachanga. Nos ta kue un pachanga, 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 pachanga. Ey, wano show, tantu mami riba flow, nan ta riba steady go, paso nan sa ku tin go pa gasta. Nos ta bebe, nos ta buta ambiente, cos ta cayente. No worry ki hende bisa, ta yalurs nan ta pisa. Paso, nan bo biba mane bo, nan bo biba mane bo, nan tin body mane bo, nan tin body mane bo, nan tin cara mane bo. Ke men, nan bo bara mane bo, nan cuenta, nan cuenta, nan cuenta, nan cuenta, nan cuenta, nan cuenta, paso nos ta riba un pachanga, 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 pachanga. Nos ta kue un pachanga, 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 pachanga. Hey, hey, awa kai kore libero y bon. Boyu muwe dun pido koi bon. Si bo wa ke ting bo da bai foi bo. Mi gusta muwe blanco no ta kai boy bo. Si ta white booty or black booty. Come nan tu manera cat booty. Si ta auto plato SUV. Mi ta vroom, vroom, gasoline. Hey, kabei fino, kabei duro. Su cuenta, base e ding. Ta na cuenta cu na keda papia cu e kens pa mi bai trae hende mi ta bai trae sian Bien hende ta tira babon Cae riba mi pum pida Señorita bo tin pa pom pom Bo bin cu man cambio lubida mi Thank you thank you thank you. Nos ta riba un pachanga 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 Nos ta kue un pachanga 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 pachanga. Camina cu mi te, e ambiente ta loco. Move den silencio keda crece poco poco. Mi tin preferencia gusta nan di tur sorto. Riba competencia mi ta strong bo ta fofo. Fofo, di focus riba e premio. Lora seca rais like style e diseño. Rato den e game mi ta cumpli un diseño. Nan tin propaganda laga e keda. Keda pusha den e field. Hasi loke bo ta feel. Loke pasa wel a pasa. Gusta riba ta e rasa. Bira fuga riba speed. Nan ta papia riba mi. Nan ta papia riba bo. Awel lo kita wero. Awor ki hende bisa. Ta yalurs nan ta pisa. Paso nan bo biba mane bo. Nan bo biba mane bo. Nan tin body mane bo. Nan tin body mane bo. Nan tin cara mane bo. Ke men. Nan bo bara mane bo. Nan cuenta nan cuenta nan cuenta nan cuenta nan cuenta nan cuenta paso nos ta ribo. Sí, Mari, porque me tin pachanga? Pachanga, pachanga, sí, sí. Pero tin un otro noticia mas positivo y mas, uh, bo sa, eh, pa Aruba. Ta ku 5 aña pasá hospital a kuminsá ku intervenshon kardiovaskular i den esaki a trata uh, no menos ku 3.000 pashènt ku problema di kurason. Esaki sigur ta un invershon den kuido médiko. Mirando ku hopi di e pashèntnan aki ta pashèntnan ku tabata bai Colombia i mester a bai, mester a paga estadia, mester a bai ku un akompañante, zakgeld, ke men sigur aki a spar basta. I nos tin, nos a haya un reportahe um, for di Hospital di Aruba. 9 di april nos ta marca eigenlijk 5 aña di existencia di nos hartkatheterisatiekamer na unda nos a cuminsa cu e tratamento cu yama interventiecardiologie. Na unda nos ta trata enfermedadnan di curason, di problemanan di arterianan di curason, adernan cu ta cera, cu ta un malesa hopi prevalente. E motibo principal pa cuminsa cu e programa Sinku aña pasá, eigenlijk tabata pa duna un mihó tratamentu na pashèntnan ku ta drenta ku atake kurason, pasobra esei ta na unda e ader ta kompletamente blokiá i bo kier habié mas pronto ku ta posibel. Pasobra nos tabata manda nos pashèntnan den eksterior, mas tantu Colombia, pa haya e tratamentu ei. Pues nos a kuminsá ku e programa sinku aña pasá. pa yuda e hendenan ku tabatin atake kurason, pero tambe esunnan ku tabata sufri di problema di arterianan pero no atake ainda. Nos nos e tempu ei nos ta verwacht ku nos lo por trata hopi hende i eksitosamente i esei ta loke a pasa tambe den e ultimo sinku aña. E bentahanan mas grandi pa e pashènt ta klaramente ku e no di bai den eksterior pa haya su tratamentu, E por haya su tratamentu na Aruba mes, na unda hopi biaha e ta same day of next day e ta bai kas. Pero tambe loke nos a mira ta ku na unda ku anteriormente pashèntnan ku ta ta wòrdu mandá afó ta wòrdu operá di kurason, awor aki nos por trata nan ku multivessel angioplastia. Dus nos a mira un shift di heart surgery pa angioplastia ku nos por hasi na Aruba mes. Esei tambe ta un di e motibonan ku E kantidat di tratamentunan di pashèntnan eigenlijk tabata mas di loke nos a kere na kuminsamentu. Ku orguyo mi por menshoná ku e último sinku añanan nos a trata mas ku 3000 pashènt, lokual 2000 pashènt nos a trata ku angioplastia. E parti mas prinsipal ta ku 300 pashènt tabata di nan tabata ku un atake di kurason i nos a logra ku ful e tim Di trata e pashèntnan den ménos ku 90 minüt. Dus e pashènt ta drenta eerste hulp, e tim ta wòrdu opgeroepen, anto di rempiente no e pashènt ta bin kinan den e kamer aki i nos ta bai trata e pashènt ku angioplastia. E plannan pa futuro ta pa mehorá nos relashon ku e Karibe. Ya for di 2020 nos ta tratando e pashèntnan di Boneiru kaba ku atake di kurason. Nan ta biniendo serka nos. Dus pa duna e pashèntnan e tratamentu mas lihe ku ta posibel. I e verdere plannen, ja, dat weten we Sí, nog, no? sí, mirando kon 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 eksitoso e programa di intervensiekardiologie tabata, nos tin planes pa sigui ku otro tipo di intervenshon ku te ainda no ta wòrdu hasi kinan, esei ta klepimplantatie. Dus en bes di operá problema di klep di kurason Ku sirugia di kurason abierta, ku nos ta bai hasié via un método na unda bo ta pasa e klep via bo arteria den bo pia, anto asina esei por wòrdu hasi den e cath lab tambe. Esei lo ta un un progreso grandi pa pa e tratamentu di e problemanan ei na Aruba. Un pabien na e team di hospital pa esaki. Sigur un bon Bon noticia. Bon noticia pa pashentnan di kurason, aunke ku ta alarmante si pa skucha ku nan a trata 3000 pashent. 3000 pashent den 5 aña? Sí, e ta basta. Toch e ta basta. Basta toch. Bom, Basta. Aruba Cine que tambe nos chega na final di otro News Flash. Nos Sofia dos minuut di nos eh, colega Shark. Tres. Masha danki mes pa sintonia den News Flash awe djaranson. Nos ta desea bo un bon atardi. Invita bo tambe pa mañan. Mañan mi ta invita bo, scucha mi, mira mi, mi ke men. Kiko mas? E combo, e combo. E combo. Guarda Patrick Wernet, si boso conoce, bise Bon, mañan, awe no mas, mañan. Mañan, tuma Mañan, contacto busca con su nos. eh, pa Cinco acerca Shen nos, Florin. Calle 25 Cruz, Calypso Building, piso 2. Está onde tá, se le bim busca sticker. Ah, sí, rei está onde tá. Den caso aqui, rei eh, nos te guardava pa sina que por eh, gana bo 5 Shen Florin. Of bota llama bisa, no, duna Mark numa. Duna Evelis Anto, partie. Tambe ta ok, boso partie tambe. Nos no ta mind. Tambe, tambe ta ok. Nos ta topa mañan 5 or aki mes a través di XFM.